Assamate Karbi Anglong ahoy khan koloni along aron re pen ke do atuma hemarit katharle along suluk sodak atumon kijap. Kunduli ronghang arong arada tumpen aningkan wangason thak thaksi peneng le thota ajo arong ker karklipon. Sojong Paris ke parlo chitung langso mondoli kardo mahem kimi kangpu. Indian Journalist Union IJU abang phua mai lapen karcho amai kapaman pon. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjuitha Birta ang ton pen. Kedam tangarni Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang Pherangkia mai long aron re pen hemrit kachiki matuma phan tharle ajipu kachi chaga teng pen pini puthot khan koloni along Adap Abirta kepra chitim pen hemrit ka tharle asai deng pon labangso ka tharle asai ki deng pon along Adap pormalom ke ingsamjin pen si sai deng pon lo bonta aphi thu abang ke aron re pen longle kachi rai aradatum thur paksi aron re pen kachi songdu najok suluk sodak nangman de dajok sai ki manga teng pen hum pharoi sira thomkep rapli ahem katharle jia kemang pechun un edelo voiphet sitap phan thongkep anke pechun longlo bangsuang bong pen hum thomkep rapli ahem atum abangke high court pen stay order chiwande dajok kepangjak ponji alam DC additional SP mate Karbi Anglong autonomous council secretary tumpen pangdak pon saiki deng pon bomahut soluk sodak pen kachi songdu najok pherangke bangpli areng ahu sodun nanglo lapen khotkhati osi raju dwara aphan arlong pen kiwar hut ama rukko kajok ahiring tangrak pen areng ahu sonanglo aphi tongsekot pen medical service atum pen sekelangji aphan chepari deng ponlo adun thu hin Nagaland pen Assam law and order atum chingwai chingsai pondet pen aphit saipang cheng pon thulo Birta pangdak pon difu pen rangsinati so 365 News India. Assam State Journalists Union Asdu Chepatir Piponsi Guwahati PWD Training Hall Asahem along Indian Journalists Union Thiek pen Aiju Bangpua Mai Kipaman Pon Bangso Mai along Jitu Rajkua Sarma Maipu Assam State Journalists Union Ahin pen Mai Charipon along Aiju Maipu BR Rajapati Chetongdun Mai along Bangkethom Aiju Bangpuatum Chetongdun pen Aiju Maipu BR Rajapati Arideng pen si Melur Kaipon Lapen Bangso Amai along Public and Relation Minister Piyus Hazarika Man Peng Aluhi Aman Pen Chetongdun Lapen Kiong Dun Man Peng ke Tekeding Atum Chetongdun si RDP Dun Ringti Bangso Amai along Minister Piyus Hazarika Pen Kaningje Pon ke Assam along web portal news channels Suri isi Suselo Bangso Ajoini Akimi reporter Aphaita Nangbat Pik Ajok reporters Aman Apeng Avededlo Lasi Akleng Mate senior reporters Atum ke Chelangdun Akinang Sot Busi Mai along Ningje Pon Lapen Bangso Mai along Mamat Roman Borgohai Kolen Borua Minakshi Bhattarji Domon Chakrabarti Atumaphan Minister Piyus Hazarika Rideng Pen Archupon Bangso Mai along Asju Nijang Karbi Anglong District Committee Amai Pujay Ram Kathar Kongchun Bang Sanjay Tokbi Bangpu Sanjay Singh Lapen Kanak Diori Bidisaratum Chetongdun Birta Pangdak Pon Kironi Penjay Ram Kathar 365 News India. Lakhakri Trok Nomati Constituency Angkang Kunduli Ronghangarong Arada Tumpen Rongrup ke Messengia Phan Mate Rong Than Thili ke Messengia Phan Pura Aningkan Wangason Thak Thaksi Peneng le Thota Ajoarong Ker Karkli Pon Bangso Karkli Ajai Mega Phan Panongsi Rong isi pen Chirung Chereksi Edonalong Tangka Pharo Pho Chirungsi Arkli Phejo Pon Rong Adiuri Mate Kuru Sar Babu Ronghang Pen Karkli Ponalong, Logbok Tiso Rongasar, Dilip Ronghang, Rongamekar Asar, Nirmol Rongpar, Chinthong Asar, Ajit Terona Tumpen Chenglok, Rong Isiarat Chitong Dunsi, Ingsamjin Pen, Rongker Karkli Ajaimek, Pichun Pon. Lapen Bangso Karkli Vomut Vokanta, Misen Pusi, Kurusar Pen, Than Pon. Hawar ke Hat Pen Longbamon Rongpar 365, News India. Nijang Karbi Anglong Pini Nipai Arkoi Thongkep Arni Borphai Kep Apor Sojong Paris ke Parlo Angkang Chitung Langso Amonduli Kardom Mate
Church ahem kimi Chapel of Mary Queen of Heaven and Earth chitung langsok akardom ahem kangthiralu hisarpo kurusar Joseph Teron Vice Provincial of Guwahati aridengsi ingpupon. Labangso a church mate kardom ahem kimi ningkeme pen Jack and Angela Reynolds pu atumsi kekim kirang aphan ningkeme pen kirap pilo. Labangso kardom ahem kimi pangthir detpi karkli kangthir mate Holy Mass sitame padopon. Adunthu karkli kangthir jo detpi kachetong dun doan kibi kichi pen chenglok abang phi ten choranesan chorapsi ingsamjin lapen mesen pen sayang deng doan pajut pon. Bangso kardom mate a church ahem kimi kangpu pon along kurusar Saint John Parish priest of Sojong Parish PJ Joseph Lapen Harsing Ronghang Kongchun bang Sojong Parish Council Head Petrios Timung Didi KNA Pen Sangpi Lili Terangpi President Sabita Bepi Secretary Lapen Kethe kedingatum chetong dunsi RDP dun Birta pangdak pon dongka mukam pen Kelvin Terang 365 News India. Pini Abirta ke lapan sekang ton iglo ajo keme kardom.